Cara dwi a dwi'n astudio cyfryngau yma fel gradd meistr ym Mhrifysgol Abertawe. Felly nes I benderfynu astudio yma ym Mhrifysgol Abertawe oherwydd ei agosartrwydd at y môr. Mae'r môr gyferbyn ar campws. Yn ogystal â hynny, dwi wedi mwynhau ymuno gyda'r gymdeithas Gymraeg yma. Dwi wedi derbyn cymorth o bob math ers ymuno yma gyda teulu Brifysgol Abertawe, yn enwedig yn yr adran gyfryngau wrth I mi fedru astudio rhan fwyaf o'n gwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. Yng nghanol holl cefnogaeth dwi wedi derbyn yma ym Mhrifysgol Abertawe, dwi hefyd wedi derbyn sawl ysgoloriaeth, o'n gradd israddedig i'n gradd olraddedig, gyda ysgoloriaeth rhagoriaeth Prifysgol Abertawe, y Coleg Cymraeg, James Pantyfedwen, yn ogystal ac Academi Hywel Teifi. Maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth enfawr I mi wrth I mi allu mynd allan I gymdeithasu, enghraifft gyda'r gymgym a'r gymdeithas gorawl. Tu allan i'r amser yn y darlithoedd, dwi hefyd wedi bod yn rhan o'r Gymdeithas Gymraeg a'r Gymdeithas Gorawl, ac mae rhain wedi fod yn hanfodol I cadw'n Gymraeg yn fyw tra yn astudio yma yn y Brifysgol. Mae nifer yn gallu teimlo'n ofnus ar diwrnod canlyniadau, ond ar fy niwrnod canlyniadau I, fe wnaeth darlithydd fy ffonio I sicrhau fy mod I wedi derbyn lle yma yn y Brifysgol, ac ers hynny dwi heb edrych nôl. Felly, ewch amdani.